Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitongeng-tongenna, Pak, Ibu, narekko elokki mabbicara amatengeng, esso-esso engka mate. Hari-hari ada orang meninggal. Saya saja, Pak, setiap malam keluar takziah. Iye. Boleh dikata, ri lalenna iyaro tassiulengnge maddatu i tauwe mate. Iye. Maddupa-dupanni amatengenna tauwe. Engka mate naleppo oto, engka mate mendadak, engka mate nasaba lasana, engka to mate karena pura divaksin. Narapi mattoni ajjale'na iyaro. Iye. Jadi iyatu diasengnge vaksin, Pak, Ibu, bukan karena, nasaba maega to tau matau'i divaksin. Nasaba yakko pura divaksin, siapa tau mateki. Namu de'na navaksinki Puang Allah Ta'ala, namu de'na navaksinki tukang, apa, dottoro'e, narekko narapi mattoni ajjaletta elo mate, pasti mateki. Iye, iye, Pak. Maegani to mate. De'na makkada pue mate apa? Nasaba lasana. Engka to mate sehat i fisikna, sehat i tubuhna, tapi narapi ajjale'na mate. Iye, engka to mate umuru malolo, mate toi. Engka umuru macoa, mate to. Iye. Engka to mate COVID-19, mate to. Narapi mattoni ajjale'na diasengnge amatengeng. Jadi ko mabbicara amatengeng ipawe tau, Pak, Ibu, saya kira tidak perlu lagi ditakutkan. Kenapa? Karena kematian itu sekalipun kita takut ataupun berani, tetap kita akan hadapi. Iya. Tetap kita hadapi yang namanya ajal. Narekko narapi mattoni ajjaletta, Pak, Ibu, namulari lokka tegaki. Namulariki tama ri aga? Ri Masigi Agung massobbu. Narapi mattokki, narekko lo mattokki nalellu malakal maut, pasti dia akan hadapi kita. Pasti nalellukki, pasti narapiki, eloki lari lokka tega. Yakko makkada eloki lari massobbu, tegaki elo massobbu. Iye, sappani onrong, namonnokki ri yawana jambatanna Palakka. Narekko narapi mattoni ajjaletta, pasti mateki. Karena ada salah satu sahabat, ya, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iye, bahkan napadangi pangulutta Muhammad, makkedai Muhammad, iyaro narekko matu elokka mate, elokka lari. Makkedai pangulutta Muhammad, magi naelokki lari, nasaba tanapodo de'na narapikka malakal maut, iyarega de'na naruntukka malakal maut narekko larika massobbu. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Qurangnge, "Ainama takunu yudrikumul maut, walau kuntum fi burujin musayyada." Di mana pun engkau berada, kematian akan selalu mendatangi kamu. Dengan catatan, sekalipun engkau bersembunyi di dalam benteng yang sangat kokoh, yang sangat kuat, yang sangat hebat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikumul maut," kamu akan berhadapan dengan maut. Eloki lari lokka tega, Pak. Jadi sekarang intinya jangan kita memandang nasaba umurutta malolo mupi. De'na nawedding ditimbang-timbang makkokkoe umurutta, Pak, Ibu. Maega tau malolo umuru'na ri yawana 50 e matei, ri yase'na 50 e matei. Bahkan makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idi tu umma'na pangulutta Muhammad antara 60 sampai 70. Iyaro bawang pallawanginna iyaro. Narekko naliwenni iyaro 70e, berarti nangka mupa nawerekki Puang Allah Ta'ala, berarti itu adalah bonus, hadiah. Tapi jangan, de'na wedding dipandang enteng makkeda, "Ha, iya aruwane pulona umurukku, de'pa kumate." Tapi nasaba de' mattopa narapi ajaletta. Jadi itu kematian, Pak, Ibu, ya, tidak usah lagi ditakutkan. Tidak usah lagi diberanikan diri. Nasaba diasengnge amatengeng, sekalipun siang malam kita minta kepada Allah, essowenni diillau ri Puang Allah Ta'ala amatengetta, tapi yakko nare mattoppa narapi ajaletta, pasti de topa dimate. Sebaliknya, ada orang yang dia, ada orang tidak disangka-sangka, de'na naharap-harap ki alena makkada eloi mate, tapi karena narapi ajaletta mate. Jadi, iyatu diasengnge amatengeng, Pak, Ibu, rahasiana Puang Allah Ta'ala. Ada orang yang meninggal sehat tubuhnya, sehat fisiknya, mate. Engka tau, Pak, mattaunni malasa, ya, natiwi'ni lasana maitta, natemeini alena, tapi de'pa namate. Magai? Nasaba de' mattopa narapi pangoli'na Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kematian itu adalah nasihat untuk kita semua, nasihat untuk dipelajari, nasihat untuk diri kita. Nasaba magai, suatu saat pasti kita akan menyusul beliau. Apa yang dialami alena almarhumah Ibu Andi Cahaya, suatu saat nanti kita akan menyusul beliau. Sekarang kita ini, Bu, tinggal menunggu waktu. Kalau bukan siang, pasti malam. Kalau bukan malam, pasti siang. Yang penting, amatengetta Puang Allah Ta'ala missengi. Karena manusia itu tiga rahasia kematiannya. Yang pertama, ya, yang pertama, kematian itu tidak ada yang tahu terkecuali izinnya Allah. Yang kedua, modelnya itu orang yang mau dicabut nyawanya, kita juga tidak tahu. Makkeda pikkoi matu modeletta narekko napassaranni tubuta sibawa nyawata Puang Allah Ta'ala. Tena to idi missengi tapi Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, kita juga tidak tahu makkeda tegaki matu napassarang tubuta sibawa nyawata Puang Allah Ta'ala. Yakko pale mati dalam keadaan husnul khatimah, alhamdulillah wa syukrillah. Berarti mati dalam keadaan baik. Tetapi sebaliknya, kalau kita mati dalam kematian su'ul khatimah, berarti kita mati tidak baik. Contoh, walaki seddi contoh. Misalkan puraki massempajang, puraki mangaji-aji, puraki bersikir, ataukah sementara selesaiki ceramah, selesaiki salat, ataukah di dalam salat, tiba-tiba ajal kita datang, menjemput ajal kita, malakal maut datang menjemput nyawa kita. Tappa mateki, alhamdulillah, kita mati dalam kerinduannya Allah. Berarti boleh dikategorikan dia mati husnul khatimah. Ya. Sebaliknya, jangan sampai engkaki ri lalengnge, mammotoroki, mangotoki. Tiba-tiba sileppoi otota, iyareka naleppoki, iyareka menruki, iyareka medduki. Tiba-tiba mateki, narapi ajjaletta. Tappa diissengngi makkeda mate ana'na yanu, tegi pole. Tappa makkeda pole gere di maloi. Pole maga, pole minung. Eloki makkeda alhamdulillah, tania onronna. Tentu makkeda macilaka patu yanu kasi. Magai, nasaba pole minung na mate. Itu sedangkan timunna mabbau bupa. Makanya sekarang itu kalau ada orang meninggal, kita lihat di Facebook atau di apa, di WA, sahabat ataukah keluarga. Tappa diite makkeda mate yani, mate kasi anu. Tappa dicurhatki, makkeda semoga husnul khatimah. Belum tentu juga itu orangnya husnul khatimah. Yang dimaksud dengan husnul khatimah, mati dalam kerinduannya Allah. Yakko de'na namassempajang, nappa elo diaseng husnul khatimah, tania onronna. Iya. Iyaro ko parinung pattellolang nappa matei, semoga husnul khatimah. Macawa-cawa malaikat Mungkar wa Nakir. Yang dimaksud dengan husnul khatimah, mati dalam kerinduannya Allah. Pura massempajang, pura mangaji-aji. Ya. Tappa mate. Weh, alhamdulillah, maupo panaseng ianu. Pada iyaro Pak di Taccipi, minggu yang lalu saya pergi di sana takziah. Makkutanaka malasai, de'na namalasa, Ustaz. Pole tega, pole bawa ri bottingnge. Tappa lisui. Ya. Lisui pole ri bottingnge, tamai di kamarana mappiselle. Naselleu-leuka dolo, napedangi bapakna. Leu-leuka dolo bapakna, nak, ko assara tedduna, de' diteddi tappa mate. Ternyata iyaro di bottingnge, makkeda manengngi kanenna iyaro lokka malayang, nasawe, de' napaja maccarita ko tu di bottingnge. Makkeda kau berarti maggosipki. Jadi hati-hati ki idi makkunraie, tapi tena to makkunrai ko iye bela. Sekarang itu, Pak, tidak aman itu kampung, tidak aman itu kampung kalau tidak ada tukang gosipnya. Iye, pasti. Iya, yang kedua, iyaro bottingnge, detona naamang bottingnge, nakko de'gaga tu maccarita koro ri lalenna iyaro agaukengnge. Iye. Contoh lagi seddi contoh, mappamulaki makkere-kere. Koni tu monro paccaritae. Dua tellu ni koro, dua tellu ni. Makana iyaro matu ri apa? Makkeda Nabitta, iyatu matu ri lalenna neraka, banyak penghuninya nanti neraka itu perempuan, bukan laki-laki. Iya. Maega makkunrai matu penghuni neraka. Magi na maega? Karena perempuan itu luar biasa. Aganna luar biasa. Luar biasa mulutnya. Ye, maderri mabbicara, namu de' na mappakkoro, naibburengngi tau bicara. Nauzubillahi min zalik. Walaki seddi contoh, Pak Ibu, lokkaki bawang massempajang. Allahu Akbar. Dimunriki, tappa engkai bali bolata, massempajang sunna diolota, tapi diperhatikan iyaro mukenana, talakkona dipake. Allahu Akbar. Tegangngare si pura melli e. Ah, segangngare nallingangi. Lala muka na kes muka tana cicili muka. Ah, la ilaha illallah. Koniro monro. Ye, lokkaki bawang mabbarajama makkebbuki dosa. Ye, silalota pura massempajang mangaribi tellung rekang. Puang, taddampengakasi dosaku. Ya Allah, ampunilah segala dosa-dosaku, dosa-dosa istriku, dosa suamiku, dosa anak-anakku, dan dosa seluruh keluargaku. Ya Allah, terimalah pahala salat lima waktuku, salat maghribku ini, insya Allah. Massu'i ri saliwenna masigi'e, siruntu'i dua tellu kanenna. Tega ko pole? Pole ka, pole muka denre ri bottinna yanu, pole ka. Naseng magi, maga-magi tu mai, aga manre koro, napa manenni mappako, mappako, mappako ye. Tentu makkeda iya manre tokka. Yakko engkana nanre koro na makkalaing-laing, aga nasalakkang, pasti jennanna. Iyaro bawang, Pak Ibu. Tapi de' to gaga ko ye. Makanya manusia itu beraneka ragam. Iya. Dan itu harus kita jaga, introspeksi diri manekki. Nasaba diasengnge mate, Pak Ibu, itu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Apa yang dialami alena almarhumah Ibu Andi Cahaya, suatu saat kita akan menyusul beliau. Tapi yang menjadi persoalan, kita yang masih hidup, apa yang perlu kita persiapkan sebelum ajal tiba? Yang dipersiapkan itu adalah sempurnakan salatmu. Makkeda Nabitta, pelihara salatmu, jaga salatmu. Karena di dalam kubur nanti tidak mungkin malaikat Mungkar wa Nakir bertanya, siaga hartamu, siaga barang-barangmu, siaga otomu, siaga loppona bolamu. Bukan itu yang dipertanyakan. Siaga pahalana puasamu, siaga pahalana sumbanganmu. Tapi bukan itu yang dipertanyakan. Tetapi apa? Perkara-perkara salat. Ye. Perkara-perkara salat. Makanya, Pak Ibu, alangkah bahagianya orang, alangkah bahagianya seseorang, ya, narekko massempajang mui namate, sukku mui sempajanna namate, ya. Tapi sebaliknya, macilaka pa seddie tau, narekko matei, na de'gaga sempajanna. Contoh, iyatu narekko engka to mate, Pak Ibu, ri lalenna kampotta, tappa diissengngi makkeda mate iyanu, lokkani malaya. Kita semua pergi malaya. Narekko iyatu, iyaro dia biasa dionronna bolana to mate, ya. Aganna dicarita, decenna dicarita. Gelloppa tu nde iyanu kasi wattunna tuo. Sitampe bolaki, de kuite makkeda mangkagakka. Iye, sitampe bolaka, iya liwa gello dia dua sitampe bola. Magellengi, apa, bagus caranya menolong, tolong menolong. Iye, madecengi sipa'na. Nasaba dibicara decenna, nasaba mateni tidak mungkin konja'na lo dibicara. Iye, namu engka konja'na iyaro lapung to mate, tidak mungkin makkeda konja'na lo dibicara. Pasti decenna dibicara. Gelloppa tu yanu. Tapi kicina makkutanaki, iyaro kasi wettunna yanu lokka ri masigi e mabbarajama, oh, de uisseng iyatu. Massempajang mui, de uisseng, wah, de tu gaga harapang. Iye. Tidak ada harapan, Pak Ibu. Kalau kita hidup sekian tahun di dunia, Allah memberikan waktu, memberikan umur, memberikan kesempatan, ya. Kemudian itu tidak dipergunakan, tidak pernah kita bersujud kepada Allah. Bagaimana nanti jika kita sudah, apa, sudah Allah mencabut nyawa kita? Engkani ro malakal maut boleh. Elo male nyawata. Tidak mungkin dipadangi malakal maut, malakal maut, kalau perlu kembalilah kamu kepada Allah. Sampaikan, tidak usah dulu cabut nyawaku. Kalau perlu malakal maut, tundalah dulu kematianku. Ya, undurlah dulu kematianku, tangguhkanlah dulu kematianku. Makkeda malakal maut, kenapa mau ditangguhkan? Kenapa mau diundurkan kematianmu? Malakal maut, sampaikan kepada Allah. Nappaka elo massempajang. Nappaka elo padecengi hubungakku lao ri Puang Allah Ta'ala. Nappa tokka elo padecengi hubungakku ri padakku rupa tau, hablum minallah, hablum minan nas. Tapi makkeda malakal maut, terlambat nih. Ye, sudah terlambat. Yang namanya kematian, fa iza jaa ajalukum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kematian itu tidak boleh diundur-undur, tidak boleh ditangguhkan, tidak boleh dimajukan, terkecuali kita menerima dengan lapang dada, karena itu sudah takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada diissengi engka ri watakkaleta, Pak Ibu, urane makkunrai, makkada iyaro dipake massu, ya, yang dipakai keluar masuk itu adalah nyawa, bukan milik kita, tapi miliknya Allah. Jadi narekko punnana elo malai, de'na makkada mapettang, de'na makkada macakka, de'to na makkada malasa, iyarega seha, pasti narekko narapi ajale'na, pasti napassui ri tubuta. Kenapa? Karena Allah yang memiliki. Kita ini cuma meminjam. Napanginrengngi maki bawang Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko elo inala punnana, suna elo ni nala, eloki magai. Iya. Eloki, de'na lo diabberiang, tette mato nala, nasaba magai, napanginrengngiki bawang Puang Allah Ta'ala. Iya. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, persiapkan bekal untuk menghadapi kematian. Aga parellu dipersiapkan, Pak Ibu? Pertama, sempajatta. Yakko madeceng ni sempajatta, insya Allah marennu ni naseng yatu. Narekko engkani rame pole malakal maut. Magai tu siap ni? Deppa ku siap. Magai? Sempajakku deppa nasukku lima wettu. Jadi orang yang biasa melaksanakan salat apa? Salat lima waktu, ya, seringki melaksanakan salat lima waktu. Ri lalenna iyaro lima wettu maderri dipigau, maderri dipigau seddi wettu, maderri to de dipigau'i, kalau perlu sempurnakan lima waktu. Mulai dari subuh, duhur, asar, maghrib, sampai isya. Sebab lima rokonna Islanga, mikka lima tongi matu tauwe dipakkutanang ri lalenna kuburu'e. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ada anatta, ya, yang mau dikasih menikah, engka anatta urane elo dipakkawing, na deppa dipakkawing, sebelum dipakkawing itu dipaimang, iyanatu biasa paimang napakkuling-kulingi dua kalimat syahada e nabaca, supaya mattuju iyaro dua kalimat syahada e napuada laleng ati iyaro tau elo e dipakkawing. Nasaba ko deppa namattuju, pasti makkeda paimang, bisa diulangi kembali. Diulangi, diulangi kembali. Bahkan makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "Ya Masyita, ketika saya nanti mengucapkan dua kalimat syahadat, di mana pun engkau disembunyikan, tega ko matu disobbu iko Masyita, sompungi iyaro syahada e." Ye. Jadi iyanatu anatta, Pak Ibu, narekko engka elo dipakkawing atau engka elo botting anatta, na elo ni dipakkawing paimang, ya, narekko nabacani iyaro dua kalimat syahada e, makkeda paimang, "Tabaca gare dua kalimat syahada, Ndi." Nabaca toni iyaro calon bottingnge. Makkeda calon bottingnge, "Asyhadu an la ilaha illallah." Maka pengantin perempuan bisa menjawab dengan ucapan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian kita berniat dalam hati, "Ya Allah, jangan pernah Engkau pisahkan aku dengan suamiku, istriku dengan suamiku, seperti Engkau tidak pernah memisahkan dua kalimat syahadat." Itu tidak pernah berpisah, terkecuali maut yang memisahkan kita. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, persiapkan bekal untuk menghadapi kematian. Pertama, sempajatta. Yang kedua, hubungatta di padatta rupa tau, hablum minan nas, ya. Karena sebab iyatu diaseng tau, Pak Ibu, tidak ada yang sempurna. Semua manusia memiliki dosa, termasuk juga saya. Ya. Jadi tidak ada manusia yang sempurna. Namu ustaz, mega to dosana. Ye, apalagi narekko tana memang na ustaz, mallappo-lappo ni dosana. Makanya dari itu, setiap kali kita salat, kita istighfar kepada Allah. Karena kenapa, Bapak Ibu? Dosa kepada Allah itu gampang penghapusnya. Ya, cukup dengan mengucapkan, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih." Tapi yang paling berat itu dosa kepada sesama umat manusia. Iyaro liwa tane. Mateni, deppa mallo dampeng kasi. Padahal puraka mangkaga, deppa millo dampeng. Apalagi makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idi tu umat sellengnge tellungesso bawang antarata. Yakko naliwani ero tellungesso na de, tidak ada namanya reaksi untuk saling memaafkan, maka urusanta nanti lebih berat nanti di akhirat. Makanya, ketika kita berbuat salah, maka wajiblah hukumnya untuk saling memaafkan. Ya, karena itu memang tujuan. Karena kenapa? Manusia tidak ada yang sempurna. Seperti alena almarhumah Ibu Cahaya, Ibu Andi Cahaya, ya, semasa hidupna, narekko pale engka inrenna, ya, ada pernah dia mengadakan hutang piutang sesama, padanna rupa tau, urane ka makkunrai, baik di sajinna ataupun niga, yang jelas tapaletturangi adanna lao ri anakna, karena ada ji anaknya. Tabe, ko misalna engka inrenna almarhum, bali bolana rekeng. Bali bolana rekeng napadangi anakna almarhumah, makkada tabe na, iyaro wettunna tuo emma'ta, pura makkinre dui dia 20 sebbu. Kebetulan iyaro wettue engka pabalu bale di olo na labe di bolana, na kebetulan de'gaga dui beccu'na. Tapi iya, minrengi dia 20 sebbu, minrengi ka dolo he. Doi'nu 20 sebbu matu pi kuwajai. Tapi de'na kasi nasempa wajai namate. Lokka kita padangi anakna. Ja'na tamasiri, magai kasi na de'na ko masiriki. Nasaba iyatu narekko engka inreng pa namate tauwe, nauzubillahi min zalik. Tidak tenang di dalam kuburnya itu. Kenapa? Nasaba pappada anak-anak de'na paja dipere, dipere, dipere. Magi nasaba engka mupa kewajibanna de'pa naleppa aganna inrenna. Iyanatu tau mate, Pak Ibu, narekko elo i diakka mikka tellu dipalesse, dipalesse, maggorai, "Anakku, tawajarakka inrekku dianu, sajikku, tawajarakka inrekku dianu, keluargaku, tawajarakka inrekku dianu." Jadi maggora tu lapung tau mate, makanya kita itu yang masih hidup, narekko pale engka inrenna anak itu matuatta, tawajarangi. Maega ka inrenna ataukah cedde, pikku carana naweddingi selesai utang piutangna. Ya, nasaba mateni, yakko de'na diselesai, we, menjadi persoalan berat nanti di akhirat itu. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, semasa hidupnya alena almarhumah, ya, engka dosa pura nakebbu, ya, ada dosa yang sengaja ataupun tanpa disengaja yang pernah dia lakukan kepada sesama keluarganya, kepada sesama sahabatnya, andai tola sahabat keluarganya sesampai bolana, maka kita saling memaafkan karena itulah, apa, itulah tujuan yang baik. Nasaba biasanya manusia tidak ada yang sempurna. Kematian itu cuma empat parellunna. Ya, iyatu tau mate, Pak Ibu, eppa bawang parellunna. Pertama, dimandikan, kemudian dikapani, kemudian disalati, kemudian dikuburkan. Magi na dicemme iyaro tau mate? Nomoro seddi, iyaro tau mate dicemme, Pak Ibu, dilori mapaccing tubuna. Ya, dilori mapaccing tubuna, mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya, pada-padanna narekko massempajekki. Iyatu narekko massempajekki, ko de'na namadeceng, de'na mapaccing tubuta, marotai tubuta, engka najisi'na, ada kotoran di dalam tubuh kita, maka salatta itu tidak sah. Jadi haruski mapaccing. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Maserro kutarima sempajanna atakku tu mapaccingnge tubuna." Pada-padanna iyatu diasengnge to mate, dipapaccingi tubuna. Makana tu, narekko engka to mate, Pak Ibu, narekko eloi dicemme, ya, tania makkada maegana wae dipake. Namu dua panteng, tellu panteng dicemme, yang penting mapaccing pole di laleng diseddi, diseddi makkada, "Mapaccini, pajaini." Iye. Nasaba maega to tau paccemme to mate, namu 10 panteng napaccappuri, millau mupi ha tamba. Weh, liwe' patu nucemme aga ni kasi iya tello to mate. Seddena weddingngi maggora moto, pasti, weh, nucemme aga ka tu? Iye. Padahal tania makkada maegana wae, tania makkada maegana wae, namu dua panteng, tellu panteng, yang penting pole di laleng ni sedding atitta, makkada mapaccinni, pajaini. Makanya, Pak Ibu, itu juga, oh, yang memandikan jenazah tidak sembarang. Iye, de tona sambarang tau disuro cemme to mate. Apalagi bangsa anakna almarhumah mate, ko engka wedding anak makkunraina yareka mittuna wedding cemme. Yakko pale de kuissengi doana, Pak Ustaz. Iyaro bawang dibaca, "Bismillahi ala wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yakko pale de diissengi iyaro, kita berniat dalam hati, "Ya Allah, saya berniat memandikan tubuhnya orang tuaku, teppi asenna karena Allah." Cemme. Iya, selesai. Iya. Jadi de'na namasusa, yang penting elo muki jama iyaro jama-jamangnge. Daripada kenapa itu anjurannya Nabi, keluarganya yang bisa memandikan, karena jangan sampai yang dimandikan itu mengeluarkan bau-bau, ya, engka baunna, ya, engka borona, narekko tu ri lalenna tidak mungkin elo mabbicara. Nakko napurani nacemme, tapi narekko tau disaliweng, pasti mabbicara, "Iyana biasa kucemme. Weh, iya liwa' kebbong baunanna." Makanya itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, iyatu narekko cemme ki to mate, Pak Ibu, engka to paham makkeda, yakko cemme tauwe to mate, de'na wedding mabbicara. Apalagi iyaro tu ma'riwaya to mate, de'na wedding mabbicara. Passangadinna iyaro tu maccemme wedding mabbicara. Yang menjadi persoalan, Pak Ibu, nakko iyaro tu ma'riwaya lo diaccangi mabbicara, idi seddi tu maccemme pusing tokki. Iye, pekko carana napusingki? Misalkan, Pura manenni dipakkemme-kemme bacana, pura manenni dipatemme, makkeda ko cemme matu Pak Ustaz, misalna urane mate. Ya ko cemme matu Pak Ustaz, aja lalo tanto mabbicara. Pak Ustaz sama bodi mabbicara. Iyaro tu madriwaya dena nawedding na, dena wedding mabbicara. Bahkan engka biasa kejadian di Palakka, Pak Ibu, ya, iyaro to mate pole Manado, ya, pole Manado, tapi lettu ko ye, iyaro keluargana eloina cemme paimeng. Kebetulan iya manahkan utu cemme. Ternyata iyaro tu madriwaya mittunna anakna, anaurena, pura manengi di Padang. Makkeda, ko matu cemme Pak Ustaz na, aja lalo nengka tu mabbicara. Ye, namu maga Pak Ustaz? Jangan kita mabbicara, ya. De'na nawedding mabbicara tau narekko diriwani to mate napelo dicemme. Jadi iyaro iya kasi de dipadakka. Ye, tidak disampaikan ka ke saya. Jadi iyaro wettu cemme na, engka manenni madriwa anakna oppona. Jadi makkedaka tapassu manenni jero jaritta ndi. Ya, napassu manenni jarinna. Maka dicuci dulu tanganta semua. Jadi pura manengi kusirang uwae jarinna, makkedaka tapattamani, ya, yang mau menyapu tubuhnya almarhum silahkan, yang mau pakai sabun silahkan. Jadi kucemmei, mappamula na diaseng cemme-cemme berulang-ulang. Jadi nasaba ragu-ragu ka, jangan sampai iyaro uwae de'na nalettu koro di ajena, jadi makkedaka tabendi, maricamu ajena. Koro, iya liwassegena. Jadi ko kasi diolona. Kukode siaro diolona. Tabendi, maricamui, anu, basah jadi bawanya anunya. Kasi diolona, kata diolona, cekke diasena ulunna. Kata diolona, nakenna muai. Aga tu. Jadi ero laleng atikku makkedaka, iya keluargana magi na to pepe maneng nasuro riwa. Ternyata pura pale di Padang makkeda jangan mabbicara, la ilaha illallah. Tidak ada ji paham begitu, Pak Ibu. Kalau perlu mabbicara ki, kalau perlu berteriak ki, Pak Ustaz. De'na namarica ulunna, de'na marica gemmana, tulus si wae, selesai. Iya ko de'na mabbicara, idi seddi pusing tokki. Nasaba idi ini penanggung jawab. Madosaki gara-gara idi. Magai, de'na nakenna maneng wae tubuna. Niga suraki? Iyaro tu mariwa diaccangi tu mabbicara. Iya mani tu nasala, Pak Ibu, ya. Kalau orang memandikan jenazah, yang wajib tidak boleh berbicara orang yang dimandikan. Tuh. De'na nawedding, iyaro de'na nawedding mabbicara. Nasaba magai, engka lo dicemme atau mate na. Itu yang tidak boleh berbicara. Tapi kalau iyaro tu mariwae, namu maggoro, namu terri ko matterri tokko ha mabbicara ki. Tapi iyaro tadi cemme tidak mungkin makkeda, "Sikoniro, sikoniro, sikoniro." Iya nomor seddi lari. Mana malari? Matokki. Pamanengka tu matang tu mate mabbicara paimeng. Jamaah yang insya Allah, jadi de'na nawedding ya mabbicara muki. Setelah itu mayat dimandikan, diakkani menre di kacia, di kacina, di pawalukna, di pallebba. Itu pun juga mayat kalau diletakkan di atas kain kapan, de'na nawedding matteru di ama, di doko, dipadecengi maneng dolo tubuna, anunna, pasiokna. Jadi ko purani, elokni disempajangi. Ya, takabbere'na to mate eppa. Ya, pertama itu takbirnya itu, apa, mensalati jenazah empat. Takbir pertama membaca salawat, takbir kedua membaca Fatihah, takbir ketiga membaca doa dan keempat. Tetapi narekko makkunrai, Pak Ibu, mate, makkunrai bedai paddoangenna narekko urane. Ya, yakko urane paddoangenna makkeda, "Allahumma ghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu." Yakko makkunrai mate, "Allahumma ghfir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu anha." Iyaro bawang bedana. Ya, yakko urane, "Allahumma ghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu." Yakko makkunrai, "Allahumma ghfir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu anha." Tappa engka mette jamaah, "Ustaz, yakko bencong mate aga tosi bacana?" Makkeda ko bencong bacana, makkedaki bawang, "Allahumma ghfir lahu, ha." Pura naatur Puang Allah Ta'ala. Itu ga bencong ko, yakko engka bencong pasti tersinggung. Urusu. Ero bawang, Pak Ibu. Aga pale ripau? Yakko urane mattentunya almarhum. Yakko makkunrai almarhumah. Yakko bencong almarhum ni. Ripau. Aga palena. Iyaro bawang pusiki, Ustaz. Aga ni, lo engka tu biasa massempajang. Ustaz, makkutana ka dolo. Aga paddoangenna, makkedaka, "Maga naseng, masalah anu Ustaz, bencong iyaro mate." Iko bencong urane muko pang, naseng, de to issengi. Makkedaka, "Aga paddoangenna?" Makkedaka bang, "Huha." Aga pale di bang. Makkunrai sipolo, urane sipolo. Jadi, diala manenni mattengnga-tengngana, wedding mattuju. Daripada de' disempajangi. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, ketika mayit diturunkan ke liang lahat, engka diaseng mappasuru. Iyatu mappasuru e, Pak Ibu, napasiamai tubuna sibawa tanana tauwe. Engka diaseng mappasuru, aga dibaca? "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Cuma iyaro tu mappasuru e, Pak Ibu, de' tona sembarang disuruh mappasuru. Nasaba biasa ada juga kelainan, timbul kelainan. Makanya tau berpengalaman disuruh mappakoro. Ya, namu naissengi bacana, narekko de'na nabiasa napigau, de'na nawedding disuro. Tapi narekko naissemmu bacana nabiasa napagau, silahkan suroni jamai. Pa engka biasa koro diwaru, Pak Ibu, iya disuro passurui. Jadi macet tona di mangantara. Begitu sampai saya di kuburan, wah, kuliai, kuita iyaro posisina kuburangnge, macikkei. Na iya tu maloppo ka de' kulle no. Elokka cek de' to ullei. Ya, elokka cukup lebbi-lebbi paha. Tappa makkeda iyaro anakna almarhum, "Jadi bagi pikkuni pale Ustaz?" Makkeda ka, "Wasa de' rengka mureta." Pole apala naseng. Oh iye, jadi wollirani, naulleni. Upadanni makkeda biasa muki mappasuru. Oh iye, biasa muka Ustaz. Ternyata alena mappasuru, natimpui tana tauwe. Nasappai timunna, napangangi tana, natimpungang tana. Jadi iyaro wettue carana alena tosi mappakoro, padahal de'na nawedding ditimpu, dipasiama bawang ya, dipasiama bawang tubu, tanana sibawa tubuna. Karena kita ini diciptakan dari segumpal tanah, makanya kita kembali juga ke tanah. Tapi de'na nawedding ditimpu tauwe. Alena natimpui. Jadi iyaro pertamana, kupasadianni tana, purana lebu iyaro tanae tellu. Jadi kubacanganni inna a'tainakal kautsar, alena namappasuru iyaro diawa. Mikka dua, fasalli li rabbika wanhar. Yang ketiga, inna syani'aka huwal abtar. Iyatu mappasuru e, engka cincinna. Iyaro cincinna malogai. Iye, malogai di jarinna. Yakkedo-kedo iyaro. Kebetulan iyaro mikka tellunna, makkeda ka laleng atikku, "Ittapa tu diawa dipasuru to mate kasi'na." Ternyata nasappai timunna. Nasappa'na iyaro timunna, tappa natimpuangi tana. Taggalai cincinna iyaro di isinna iyaro to mate. Tappa maggore, "Ustaz, naokkoka, naokkoka, naokkoka." Makkeda, "Ayo maokkoko." Naseng iya tu mate makkeda ka, "Lari ko gatti menre, menre." Na iyaro dua cedena de' dissi makkeda, "Lari aga menre laluat tau." Ternyata makkeda ka, "Mana okkoko?" Naseng, "Taggali isi jari, cincinku di jarina, di isinna Ustaz." Makkeda ka, "Maga na taggala?" Naseng, "Kutimpui." Makkeda ka, "Oh, salah mattokko, Pak, mutimpui tau macai itu." Nala tu deceng de' na moto, maga ni kira-kira nakko moto, makkeda, "He, maga nutimpu ka tana." Aga na kejadianna. Jadi de'na makkeda ditimpungana bawang tana, tapi dipasiamai bawang tana sibawa tubuhnya, karena kita diciptakan dari segumpal tanah taratan ukhra. Makanya kematian itu, Pak Ibu, ya, narekko engka to disuro, ita-ita dolo iyaro to disuroe. Bangsa elo dicemme, ita dolo taunna. Kau to berpengalaman tidak ada masalah, tapi narekko to baru-baru, nappa elo nauji coba, aja lo tasuroi. Bahaya. Yang kedua, mensalati jenazah, ya, mengkafani jenazah. Kemudian menguburkan, kemudian terakhir membaca talqin. Selesai. Maka kita kembali bergegas pulang ke rumah. Intinya, nanti ini orang yang di dalam kuburan akan dimintai pertanyaan oleh malaikat Mungkar wa Nakir. Maka dari itu, persiapkan bekal untuk menghadapi kematian, karena pertanyaannya malaikat Mungkar wa Nakir itu yang dilontarkan di dalam kubur, pappubalinna engka maneng ri lalenna sempajatta. Mulai dari takbiratul ihram sampai kita mengucapkan salam ke kanan dan ke kiri. Mudah-mudahan, insya Allah, pertemuatta ri lalenna iya wennie, taksiata di hari pertama, mudah-mudahan ada berkahnya untuk kita semua, ada yang bisa kita ambil pelajaran dalam kehidupan kita sehari-hari, utamanya kita ini masih hidup, ya, kita tidak tahu ajal kita kapan, yang jelas kita selalu sedia, ya, yang namanya kematian tidak perlu kita takut dan tidak perlu kita memberanikan diri. Narekko narapi mattoni ajale'na, pasti kita akan kembali kepada Allah. Maka dari itu, persiapkan bekal untuk menghadapi kematian. Mudah-mudahan bekal yang kita persiapkan, insya Allah, semuanya bisa sempurna. Akhirnya kita mendapatkan keselamatan dunia, lebih-lebih keselamatan akhirat kelak, insya Allah.